Evet arkadaşlar, kanalizasyon temizleme tıkanık kaçma makinemiz, süjetimiz burada 80 metre hortum uzunluğu var. Benzinli 200 litre tankı var. Dakikada 50 litre su basıyor. Şu an çalıştırıp size detaylı bir şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, kumandamız uzaktan çalıştırmak için şu an şurada yüzlük bir maşımız var. Oradan çalıştırıp test edeceğiz. Açıyoruz. Şu an çalıştırıyoruz. Gayet başarılı. Toplamda su bedüz. Bak kendi kendine gidiyor. Gördüğünüz gibi çıkıyor.